Kalau kamu mau minuman yang segar, asam, dan bisa bikin harimu mantap lagi, kamu cukup menonton video ini karena gue mau bikin watermelon squash. Bahan-bahannya gue pakai semangka, Yakult, air soda tanpa gula, dan setengah jeruk nipis. Semangkanya alhamdulillah gue dapet yang merah dan udah manis. Setelah itu gue potong kecil-kecil karena mau di blender. Kasih air sedikit, blender 1-2 menit. Tuang sampai setengah gelas aja. Kasih es batu yang banyak biar makin mantep. Terus keperasan jeruk nipis. Masukin juga air soda. Dan yang terakhir Yakultnya. Yes, terlihat sangat refreshing bukan? Tambah irisan jeruk nipis biar makin cakep, dan gue jamin yang kali ini gak bakal fail. Seger, asem, dingin-dingin, sedikit manis dari semangkanya. So, kalau kalian suka silahkan di recook.